Amerlasoorpassuit asoorunneq sapersarpaat. Kisitsisit qaffakkiartuinnarput, nunatsinnimi pujortartartut amerleriartissimapput. Pujortartartulli avatangiisiminnut sunniinissartik eqqaamasassagaat pitsaaliuinermi siunnersortip erseqqissarpaa. Meerartagut eqqarsaatigalugit aamma tuuppap toqunartuinik naammatsitsinnginnissarput. Aqqusinermi imaluunniit isaarissanik pujortannginnissarput. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pujortarnata taama qulequtserlugu sapaatip akunnera una, tassa sapaatip akunnera 22, pujortalinnginnissamut pitsaaliuinertut imaluunniit pujortarunnaarnissamut paasititsiniaavigineqartarpoq. Kisitsisillu kingulliit naapertorlugit ukiut siuliinit kalaallit pujortartartut pujortarneruleqqissimapput. 2012-imi sikaritsit ataasiakkaat nunatsinnut eqqunneqartut 68,3 millioniusimapput. 2013-imi sikaritsit nunatsinni pujortarneqartut appariarsimallutik 44,3 millioniusimapput. Siornali tassa 2014-imi sikaritsit eqqunneqartut qaffariaqqissimapput, tassa 47,8 millioniusimallutik. Ukiuni kingullerni pujortartartut amerleriarsimammata inuusuttuaqqat meeqqallu pujortalinnginnissaat anguniarlugu sapaatip akunnera pujortarnata pitsaaliuinermut atorneqassaaq. Sikaritsit pujortarneqartut amerleriarsimapput. Inersimasut pingasuugaangata marluk pujortartarput. Pujortartartullu amerlinnginnissaat sulissutigineqarpoq. Ukiut tamaasa maaji qaammat atuartuni akullerni femte klassini siusissukkut paasititsiniaanerit ingerlatissallutigit. Sikaritsip ajoqutai atuartunut paasititsiniutigineqartarput. Puannut tassa nujaaraaqqat puatsinniittut innarlerneqartarput, innarlerneqaraangamillu aaqqeqqissinnaaneq ajorput. Pujortartaraannimi timimut puannullu ulorianarpoq. Taamaalillutik anersaartorniarnigut minguillu isaasut puatsinnut illersorneqarnissaat annikillisarlutik. Meeqqat pujortarunnaarnissamik kissaateqartut siunnersornissaannut suliniut nutaajugaluartoq, taamaattoq ukioq manna nalunaartoqareersimavoq. Klassit ataatsit marluk saaffiginnipput, taakkua massakkut ullut makkua atorlugit aqqutissiuuppagut qanoq ilillutik pujortarunnaarnissamut. Atuarfimmi klassit paasissutissat makku atorlugit pujortartarunnaarnissaat anguniarlugu aqqutissiuunneqartarput. Tiimimi ataatsimi imaluunniit marluk ingerlaneranni, sapaatip akunnerit tallimat ingerlaneranni pujortarunnaarniarneq ingerlanneqartarpoq. Aammali inuiaqatigiittut meeqqat pujortalinnginnissaat anguniagassaasoq pitsaaliuinermik siunnersortip erseqqissarpaa. Meerartagut eqqarsaatigalugit aamma tuuppap toqunartuinik naammatsitsinnginnissarput. Aqqusinermi imaluunniit isaarissanik pujortannginnissarput. Taamatullu aamma isigititsinnginnissarput suliniutigisinnaavarput. Illoqarfinni assigiinngitsuni sapaatip akunnerata massuma ingerlanerani pujortartarneq pillugu paasititsiniaasoqassaaq, taamatullu sammisaqartitsisoqartassalluni. Avaleraasartoortassat sapaatip akunnera kingulleq agguaanneqarmata pisassinneqanngitsoorlutik susaartut aalassassimaaqaat. Suliffeqarfiillu kalaallinit pigineqartut tunulliunneqarsimasutut KNAPK naliliivoq. Massakkullu pisassiinermut tunngatillugu Naalakkersuisut nassuiaanissaat aalisarnermut ataatsimiititaliamit piumasarineqalerpoq. Kalaallit piginneqatigiiffiup taanna tunniunneqarsimasariaqaraluarput. Aalisartut aalassassimaarput pisassinneqarnissartik naatsorsuutigisimagaluarlugu ilaatigut siorna avaleraasartuunik misileraaqataasimasut pisassinneqanngitsoortut. Taama aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen nassuiaavoq. Aalisarnermut ataatsimiititaliap naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aalisarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse Avaleraasartoortassat agguaanneqarnerat pillugu tallimanngormat isumasioqatigiinnissamut aggersarpaat. Saniatigut ataatsimiititaliamiit apeqqutit qulingiluat akineqaqqullugit Naalakkersuisunut allakatigut tunniunneqarput. Ataatsimiititaliamiilli isornartorsiorneqartut arlaqalereerput. Soorlu ilaatigut nunatta avataani annertuumik pigineqartut. Taavalu immaqa isaasalerlugu aalisarnermi inuutissarsiuteqarpallaanngitsut aamma pisassinneqarsimanerat isorivarput. Sooruna? Aalisartut aalisartariaqarmata. Aammalu periarfissamik utaqqiinnarmata nunatsinni aalisartorpassuit. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen KNAPK-p aamma aalisarnermut ataatsimiititaliap isornartorsiuineranut tunngatillugu oqaaseqartinniarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Nunaqarfinni aqutsisut annerusumik akiussaaffeqalerlutillu oqartussaaffeqarnerulernissaat Inuit Ataqatigiinnit aasaanerani ataatsimiinnerannit avammut nalunaarutigineqartut ilagaat. Nunaqarfinni aqutsisut allatulli qinikkatut akisussaaffeqarlutillu toqqaannarnerusumik oqartussaaffiisa annertusarneqarnissaat Inuit Ataqatigiinnit piumasarineqarpoq. Nunaqarfinni aqutsisut oqartussaaqataanerat aammalu oqartussaanerat akisussaaffeqarnerallu annertusartariaqartutut massakkut oqaatigisariaqarparput. Soorlu kommunerujussuit sisamaasut akornanni nunaqarfinni aqutsisunut atugassarititaasut assigiinngissiterput. Kommunit ilaanni aningaasanik massakkut nunaqarfinni aqutsisunut aqutassanngortitsilluni illuartitsisarneq ingerlareersoq kommunillu ilaanni taamaattoqarani. Nunaqarfinnilu aqutsisut nuna tamakkerlugu assigiimmik atugassaqartitaanissaat matumani ujartorneqarpoq. Aningaasanik atugassaqartariaqarput aammalu aalajangiisinnaatitaasariaqarput namminneq najukkaminnik atukkaminnik minnut tunngasunik. Taamaammallu aaqqitassaqarpoq tassani pinngitsuunngivilluni nukittorsagassaavoq tama oqartussaaqataanerat. Nunaqarfinnilu aqutsisut oqartussaaffeqarnerulernissaannut oqariartuut kommunit kattuffianni siulittaasup assortoriarfissaqartinngilaa. Isumaqatigaara aamma assortorneqarsinnaanngilaq. Taannami isumaqarpoq kommunerujussuanngortitsinerup kingorna nunaqarfimmiut oqartussaaqataanerat annaaneqarsimasoq. Kommunerujuit pilersinnerisa kingunerisaanni innuttaasut oqartussaaqataanerat ajoraluartumik annaanikuuarput taama oqarluaannaraanni. Kalaallit Nunaanni nunaqarfinni aqutsisut peqatigiiffiat KANUNUPI aqutsisut oqartussaaqataanerat ilanngullugu maajip 31-ani ataatsimiinnissaanni oqaluuserisassat ilaattut Naalakkersuisut siulittaasuanit naqissuserneqarpoq. Taava taassuma kingornatigut aamma kommuninut tunngatillugu kattussuunneq nalilersorneqartussaavoq juunip sisamaat tallimaat akornanni. Tassani aamma soorunami peqataassapput. Taava tassani eqqartorneqartussaassapput tamakku tamat oqartussaaqataanerat oqariartuutit allarpassuillu nalilersuinermut tassa oqimaalutarneqarsimasut. Naalakkersuinikkulli qinikkat pillugit qinersisartunik isumasiuineq kingulleq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat apeqqusiivoq. Kisianni qinersisartut aamma qinersisarteraangamik oqaatigisarsimavaat uagut aperineqaramik uagut tassa taasereeritta tassa kommunalbestyrelse taava taakkua qinikkagut allallu suliassat suliariinnassavaat atorfillit peqatigalugit taava ukiut sisamat qaangiuppata nalilersuigimaarpugut. Aamma taamaattoqarsinnaanngilaq. Qanimut suleqatigiittoqartariaqarpoq. Ilanngutassiami oqaaseqartinneqarput Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig, KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jerimiassen kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Pituffik pillugu sullissinissamut isumaqatigiissutip Greenland Contractorsimit annaaneqaqqammersoq pillugu Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliami isumasioqatigiissitsisoqaqqammerpoq. Tassanilu danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard neriorsuivoq Kalaallit Nunaata aamma Danmarkip akornanni attaveqaqatigiittarnermi allagaatit saqqummiunneqassasut. Atorfilittalli ministerillu iluminnut Pituffik pillugu allagaataat saqqummiunneqarnavianngitsut aamma ministerip oqaatigaa. Folketingimut qinersinissap suaarutigineqarnissaa qanillilluinnartoq ilimagineqarpoq. Qineqqusaarnissarlu nunatsinni partiit piareersaateqarfigilereerpaat. Demokraterne har lagt et valgprogram. Vi har besluttet os for, hvilke temaer vi vil tale om. Folketingimut qineqqusaarnissaq Demokraatit piareersimaffigineqarpaat Taamaattoq kikkut qineqqusaassanersut siulersuisuunernit suli aalajangiiffigineqarani. Kikkullu qineqqusaassanersut aalajangerneqareerpat aatsaat avammut suaarutigineqassapput. Taamatuttaaq Siumut aamma Partii Naleraq siulersuisuunernit ataatsimeereernissaannut nalunaarutigineqarnissaminnut utaqqimaarallarniarput. Inuit Ataqatigiillu piareersaateqarluarlutik oqaatigaat. Tassa piareersaatit siuarsimasorujussuupput aamma ingerlaannaq sulineq aallartittussaassuarput qinersineq suaarutigineqarpat, qineqqusaarutissat, qineqqusaartussat aammalu nassiussugassat suliassarpassuusarami qineqqusaarnermi suliassat, taamaattumik piareersarluarnikuuvugut. Sakkutuunngorniarnermi ilinniarneqarsinnaasunik danskit illersornissaqarfiata nunatsinni paasititsiniaalluni ullumi aallartippoq. Inuusuttut 17-iniit 60 ilanngullugit ukiullit amerlanerit ilinnialernissaat siunertaralugu taamak paasititsiniaasoqarpoq. Sakkutuunngorniarnissarlumi soqutigineqarluarpoq. Sakkutuunngorniartoqarusorpummi. Sakkutuunngorniarnissamut soqutiginnittunut paasititsiniaaneq ullumi Qaqortumi aallartimmat. Enten frømandskorpset eller Sakkutuunngorniarusullutik malinnaasut arlaqarput. Soqutigilaartukasiuara mikisuullunga eqqarsaatigilernikuuakka sakkutuunngorniarneq nuannariuaannarnikuullugillu. Pissanganarpasinnermik suliarisartagaa. Eqqarsaatigilluariarlugu. Pilerigivara. Mikisuullungalu pilerinikuusarakkit. Taavalu angaga illorak marluk aamma Afghanistanimiittoq. Sorsuuffimmiit nuannerpasittarnermi. Det er spændende. Aqissiaq Møller Lyngep ilinniarnertuunngorniarnini naammassiguniuk sakkutuunngorniarnissani aalajangiutereersimavaa. Atuareeruma sakkutuunngorniassaanga atuarneq naammassivakka. Immaqa ingerlaannaq. Men det er alene anbefalinger. Kalaallit qanoq amerlatigisut Illersornissaqarfiup iluani sakkutuujunersut ersarissumik massakkut kisitsisaatigineqanngilaq. Ataasiakkaaginnaammatalu amerlanerit ilinnialersinniarneqarput. Der er ikke så mange. Vi vil gerne have flere unge grønlændere ind til forsvaret, så det er Amerlanngillat. Kalaallit inuusuttut amerlanerit illersornissap iluani sulilernissamut soqutiginnilernissaat siunertaralugu angalavugut. Man ønsker at lave en større indsats heroppe i det arktiske. Issittumi suliaqarnerulernissaq kissaatigineqarpoq. Inuusuttut amerlanerit illersornissaqarfiup iluani ilinnialernissaat aamma kissaatigineqarpoq. Angalanitsinni siunertat taanna pingaarnersaraat. De fleste, de bliver hængende, fordi Illersornissaqarfiummi iluani ilinniagaqarsinnaasunik qinigassaaleqinanngilaq. Vi tilbyder i virkeligheden alle former for uddannelser, der er i forsvaret. Og det kan være hvad? Ilinniarineqarsinnaasut tamaasa neqeroorutigaagut, pinngitsoorani sakkutuusussaatitaaneq qaammatini sisamani periarfissaavoq. Sivisunerusumik ilinniagarineqarsinnaasut soorlu timmisartortortunngorniartoqarsinnaavoq ukiut arfineq-marlunniit ukiut qulaaluat tikillugit. Nunatsinnilu aamma suliffissaqarpoq. For eksempel Siriuspatruljen oppe i Nationalparken i Nordøstgrønland. Tunup avannaarsuani nunami eqqissisimatitami sakkutuut aliparnaarsuisut Siriuspatruljen ukiut marluk suliffiginissaa periarfissaqarpoq. Sinerissami nakkutilliisutini sulinissaq aamma periarfissaqarpoq. Issittumilu sakkutooqarfimmi aamma suliffissaqarpoq. Foregår i Danmark. Ilinnialissagaannilu qallunaatut tuluttut ilisimasaqarnissap saniatigut timimik atuilluarsinnaasariaqarpoq. Piareersimaffigipajaareerpakka taama oqarluaannaraanni. Ukiut tallimat taekwondoortartuunikuugama misilittagaqarfigilluarlugu. Illersornissaqarfimmiit paasititsiniaasut Qaqortumi ingerlaqqillutik aqagu Tasiilameereerunik juunip qulingat tikillugu Upernaviup tungaanut ilinniartussarsiussapput. Mexicop avannarpasissuani Amerikallu kujasinnerusortaani ippassaq anorersuarujussuarmat ikinnerpaamik inuit katillugit 16-it ajunaarput. Mexicop illoqarfiisa ilaanni Aconami anorersuaq sekundini arfiniliinnarni kaavittulioragaluartoq taamaattoq inuit 13-it ajunaarput. Inuillu 250-it missaanniittut ajoquserujussuarlutik. Najugaqarfiit 1500 missaanniittut aamma aseruasimapput. anorersuup kingunerisaanik Texasimi qarsutsinersuaqarmat inuit soriarsinnaanngitsut amerlaqaat. Homes have been completely wiped off of the map. Angerlarsimaffippassuit anorersuup kingunerisaanik nunap assinganiit takussaajunnaarput. Nukappiaraq 14-inik ukiulik Østrigimeersoq ukiuni marlunni pineqaatissinneqartussanngorlugu ullumi eqqartuunneqarpoq. Nukappiaqqap spillini PlayStationeq qaartartunngorlugu sananissamut pilersaarusiorsimasutut unnerluutigineqarpoq. Nukappiaqqap qaartartumik sananissamut pilersaarusiornermi saniatigut Islamisk Statimi peqqarniisaarniat Syriamiittut peqqarniisaarniarnissaminut siunnersoqulluni tapersersorneqarumallunilu attavigisimavai. Peqqarniisaarniartutut unnerluussut nukappiaqqap akueraa ukiunilu marlunni pineqaatissinneqarneq qaammatini arfineq-pingasuni parnaarussaanermut iperagaareernermiillu qaammatini 16-ini nakkutigineqartussatut eqqartuussivimmit avinneqarpoq. Das Urteil war folgendermaßen: 2 Ukiuni marlunni pineqaatissinneqarpoq. Qaammatit arfineq-pingasut parnaarunneqassaaq, kingornalu qaammatini 16-ini misiligummik iperagaaqqalluni nakkutigineqassalluni. Pineqaatissiineq naammaginaannanngilaq aammali silatusaartumik pineqaatissiinerulluni. Taavali nunatsinni timersornermut. Sisimiuni meeqqat U10 sapaatip akunnerata naanerani, tassa arfininngormat sapaatiummallu, assammik arsarlutik unammisaqattaarput. Unamminerillu sukataarfioqisut pissanganarluinnartumik ilaat naammassipput. Pissanganarnerillu ilagaat nukappiaqqat finalermata. Finalimut anguttut aaqqissuisut S-68 Sisimiuniit NUK Nuumminngaanneersullu siullermik unammigamik S-68 målimik ataatsimik ajugaavoq. Taamaammallu finalip pissanganarnissaa ilimagineqarluarpoq. Pissangavagut, pissangajuaannarpunga. Pissanganarput. Una eqqarsaatigalugu ippassaq unamminerani malunnarami aallarteqqaarami iluatsitsinni ajuleqqasut. Taava massakkut aallartilluariaruni ilimanarpoq ajunnginnerussasoq. Illersuiartortullu ilagaat Aanaakkut Aataakkullu ernuttaminnik finalertuulerlutik illersuissamaaqisut. Pissanganaq nuann', neriuppunga pissartanngussasoq. Pissanganaq, assorsuaq pissanganaq. Nuannerpoq aamma taamatut misigisaqarluni. Aallartiinnaqaallu. Målernerit. Annatsinnerit. Uniulaarnerit. Anisitaanerit. Tamarmik ilaapput. Paneeqqakkut isiginnaartullu allat pissangassutigeqisaannik. Unammisullu tamaviaaqaat naligeeqalutillu. Unamminernilu taamaattuni annilaartarnerit aamma ilaasarput. Sekundit arlaqarunnaartut unamminerup naanissaanut unammisut tamarmik quleraaqqapput, tupaallaatigineqartumillu NUK sekundit kingulliit atorlugit ungasianiit måleriataarpoq. Nukappiaqqanilu U10-ni pissartanngorluni. Paneeqqakkullu erneri taamaasillutik ajugaanngitsuulaarput. Uanga pikkunaatsuulaarpunga, pikkunaatsumik ajorsarami. Uanga aamma pissangavataaraluarama. Taava ajunngilaq. Pissartanngortullu træneriat nuannaaqaaq. Tupannaqaaq suli aamma, uppernarpianngilaq. Anhalaai målinik pingasuniunerput aamma soraangaalerlu kinguaqqagatta. S-68-illi sungiusaasuat ajorsaraluarlutik tupaqqannginnerulaarpoq. Meeraagami tassa qanoq pisoqariaannagami nalunngilarput taanna sillimaffeerarpara. Qanorluunniit arsarneq inerneqariaannaasarami qanorluunniit naligitsigaluaraat kinguaqqatigigaluaraat takuarput aamma taamaattoq. Iluaqutaasarput ukiut tullianut qanoq misigereersimasoq massakkumut taanna uteqqigattarami ila, imaalisimagaluarutta taakkuatut, oqaatigiuartarpaat meeqqat sungiusaqaraangamik nuannertartorujussuuvoq. Niviarsiaqqani Nuuk Nuummeersut Kaassassuk Maniitsumeersut unammivaat, tassanilu Nuummiut ajugangaatsiarsimapput unammineq 14-3-mik inerneqarmat. U10-t børnekuppernerani nukappiaqqani GSS Nuuk, SAK, S-68-ilu peqataapput. Niviarsiaqqanilu GSS, Nuuk, SAK Kaassasullu peqataallutik. Nukappiaqqani SAK bronzinnappoq. Niviarsiaqqanilu GSS bronzinnalluni. Peqataasut imaluunniit unammeqataasut tamaasa maanngaanniit angusaanik pilluaqquagut. Tassalu ullumikkut takutissinnaasagut taakkuupput, silamik ilimasaarut Dorthea Johansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, uagullu aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.